E Arkanor zomin yián zettót añáráre bair gorí diyé, nelai diyé, kitab sáda táigiyói. E zomin yián loibolla. This is the test for the United Nations. Añára aziya warning óiye, añára aziya last hotá óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 23 tarík, 11 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óbode, aziya Bangladecór kemor mazé añárár yut ókkolé, añárár estudent ókkolé, añárár ustad ókkolé beggín uggúa zagar mazé tíaiyóre ekkán miting ot dol gorí demonstration goijjé, yáni hórtal goijjé. Yiánor mazé itará duniyar muúntu abas ki abas tuillé dé, ar itará ki buzáiye dé duniyaré, añára Ruáinga ehón muúmikká hondilla goríbo dé yián tará sáf sáf gorí hoiyé. Tóile yián onorár muúntun sáf óiccé hoiyúm. Fore zaiyóre Butidong townor mazé abar noiya gorí duwá tabbé añára Ruáingar bútottu manúic uçiyóre bicí Ruáingaré zulúm gorér, yiáno añárar uggúa murubbiye information hísabe diyé, onoráre murubbiwar kilip cóo fúnaiyum, ar aññí nize yó kessú hotá hoiyúm. Tóile age cúru gorí, Bangladecór muhájir kemor mazé zennán kem 1W asé, yiánor mazé aziya kessú añárar estudent ókkol dol óiyoré tará uggúa hórtal goijjé. Hórtalor mazé tará sáf sáf gorí hoói diyé, añára ibá last warning didde ar Bormár hókumotor óite ar Mog bagir óite zedún Bormár department ókkol asé inoré. Añárattún Bangladecór muhájir kem yián añárattún tita óigiyé goi. Añárár buk hálita óigiyé goi. Añárár buk sáda óigiyé goi. Añárár bukore añárattún hala gorá foribó. Yián onoráre duniyaré ki buzái de itará. Tóile zodi ki tuáñra eddúror mazé añáráre mani nolodde óile, añáráre eddúror mazé Arkanor mazé, añárár zagar mazé añáráre nonizodde óile, añáráttu zendilla gorá foré, héndilla goríbolla añára yut ókkol, añára juan ókkol toiyar así. Házar házar añárár hoicca fuain ókkol zai, tará ek abasor mazé hoór. Hás gorí aziya bicí din baade, aziya 7 bosór, 8 bosór baade, bicí kúcir hotá, bicí kúci laiggé aijjar e bídiyo gán añáttun saiyóre. Kiyólla héen hoilé, endilla gorí yar age itará demonstration goillé yó, hórtal goillé yó, hórtalor mazé abas aijja tuillé dé héndilla gorí notulé. Duniyaré añára bisar dir, añára bisar gorí dóre, gorí dóre, añáráre zulum cár goijjé dé Moge, militariye, endilla bái hoiyé dé asé dé. Ebar mazé tará ki hoiyé? Tuáñra zodi ke añáráre izzotor sáte Arkanor mazé, añárár górbarir mazé, añárár nizor zagar mazé nonizodde óile, añáráttu zendilla gorá foré, héndilla añára goríbolla toiyar así añára juan ókkolé. Héen hoiyóre tará cúndor bafe abas tuillé ar duniyaré hoiyé, Englícor mazé hoiyé, añára Ruáinga hotár mazé hoiyé. Bicí cúndor gorí buzái diyé, lamba miting goijjé, lamba hotá hoiyé. Toi yiánor mazé mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onoráttun dua gorá foribó, añárar yut ókkolólla, Allaye zeén niki tará mukké zendilla hoiyé, dilor mazé yó héndilla gorí douk. Zendilla niki añáráre Bormár hókumote zodi ke ar añárár hók zendilla diya foré héndilla di nonizade óile, etará zendilla hoiyé héndilla gorón añáráttu foroz ain, hámaká gorá foribó dé. Añáráttu mari lon baade honó surot nái. Bicí bicí kúci óiyi, hás gorí Bangladecór kemottu zedún báiyain de e zagánot e miting gánor mazé zaiyóre hotágun hoiyó. Yiánor mazé bicí kúci óiyi, tuáñra toiyar ói zogói. Tuáñra dóñk lagai di ibáre tará zodi ke Arkanor mazé añáráre nonizade héen hoilé, añáráttu furafuri action lobolla toiyar ói zagói foribó, zar bole tattú Arkanot gola goi foribó. Aññí yar age ek mac or yáte dui sátta tin sátta age yó hoilam, añáráre zodi ke tará nonizadde óile, age zendilla 78-or mazé, 91-r mazé, 95-r mazé añára héndilla refuji ói ói baade wabes nizor gán nize honó hók sára giyói, ebarattu añárattu héndilla bafe zagói foribó. Foóila age añára héndilla bafe zaiyóre nizam mari táikkilám óde añára hórat hísabe, yai kepra hodún loiyóre, yai kath hodún, dola dola kath hodún loi, añára nizam mari neçi táikkilám, boi táikkilám. Mogor gulami gorí gorí, Mogor cendar fuñsi fuñsi. Ebaror mazé añára héndilla ziru ziru gorí zaileyó, añára héndilla tarár cendar fuñsi fuñsi boi táki no faijjum. Añárattú héçe zai, zar górot tattú tíya, zar théngor uore te dorói, añárattú mara foribó, añárar hók añáráre zetákkal no de hétakkal. Ó báiyain, duniya yiánor mazé ze honó decór mazé onorá soó, hók de de nizor wotánor mazé tíyai tákiyóre lorai gora foré. Añára Bangladecór hékule aiyóre decólla hóratal goille, decólla abas tuille yián duniya yián háñcibó de. Yián ekkán háñccokor mamela de. Zodi ki añára Arkanor bútottu abas tulí de óile duniyai saibó de, ó, iínoré zaladde, zendilla naki Hamasore. Hamasore zetór mazé, Gazzar mazé, Hamase lorai gorér, Gazzar manúic ekzonó bar gorí no nile, moille házar, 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 házar híyan moredde. Tóile duniyaye, duniyai agagura zedún musolman dec ókkol asé, iínor mazé dua gorér tarálla, baade duniyaye yó bafer. Etarare genocide gorér, etarare zulum gorér héen koi. Añárálla kiyólla no gorér? Añárálla foóila 2017ttú 2018 foijjonto duniyar mazé ódde 57 musolman de zedún asé, beggúnor mazé jumar mosjidor mazé dua goittó. Jumar hótbar mazé dua goittó. Ruáingalla, Ruáingar mujahid ókkololla héen koi. Ehón no goré. Kiyólla no goré? Añára kintu beggún settle ói giyói goi. Beggún Bangladecór kemot goli, kessú goli giyói, ar kessú dece bidece leder feder, decór bútore honikka nái. Ziín asé híin ódde mok fuzari ói giyói. Beci issá. Tóile añárálla duniyai ehón no mater. Tóile añárálla duniyai mate fán gora forer héen goile, ó báiyain, Bangladecór kemot mazé onorá zendilla aziya hoiyó, añára aziya last abas tulídde, last warning didde. Zodi ki añárar abas yián loi zodi ki añárar decór mazé añáráre no golo de óile, añára furafuri añárar nizor icca nize loiyum. Añára etor mazé tíya zaiyum, añára ar bordac no goijjum. Héen koi no ni? Cúkuriya. Tuáñra hotá yiánor uore tákiba buli añí beci acá gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol decór baáre bútore zedún asó, onorá yó añár youth ókkololla dua goró. Bangladecór kemor mazé 14 lak, 12 lak to 14 lak manúic asé hoódde héçe, 7 lak muthé juan fuain asé. Tóile añárattú dec azad goitté ek háfta dó no laibo, zodi ki añára juan ókkol beggún ettefakor sáte zendilla aziya abas tuille, héndilla ek abasor uore tákedde óile. Tóile mor báiyain, onorá añára beggúne dua gorí ar duar fúañti fúañti ze zintará fari hétarán taráre bol di, hotá loi fari, thiañ loi fari, ze zintú fari híntu taráre bol do, tará ham gorí faraban. Tóile mor báiyain, zetará Bangladecór kemor mazé asó, onorá yó zendilla abas tuille héndilla ek abasor mazé táiba buli acá goró mor. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Butidong townor mazé duwá maincé beci zulum gorér Ruáingare, kúb age diri lóti aiyér. Etodin foijjonto koume duniyaye añárar Ruáinga ókkole dhorai, tarár abas hoói no fare, iín honó cóñço cóñço tabbe no, bolke dhoóñr tabbe taráre Mog bagi ókkole tará gáñthi faledde héndilla hodún manúic. Tóile uggúa murubbiye ekkán kilip foóñsaiye, onoráre añí kilip fán fúnaiyum, ar kilip fán fúnaiyum de háñsa, onorá e bái diníware fúru sáf gom goríbolla kucíc goríba. E murubbiye hotá yián hoiyé de, taráre ze honó kucúre gom gorí félaibolla kucíc goró, hítara yala zaga eri Rengumori zour mikká zaibolla surot goijjé, taráre Mog bagiye gáñthi faler. Toi tarár bafor nam cóo, tarár zagar nam cóo, beggún taitel loi ek mottor mazé hoiyé murubbi báiye. Añí cúru gorí, onorá ekkána gorí fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allaye more gom raikké báiyain. Zedún Ruáingga báiyain ókkol ze ziyót asé, yór mazé beggúnore Allah taala aramiyótor sáte raikké buli acá gorí. Añí ekkán zoruri mojburi hóbor loi aiccí. Añárar Busidongor uttottú Sóbarangor Aiyub, bafor nam Abu Sufiyan, ar uggúa Monnar Farat uggúa zalem asé. Ei duwá zalem iínor duara Gelde macór mazé kessú Sóborangottú manúic dóriyoré Busidongor ziyólhánat Mog bagir loi ek óiyoré óiya noiya manúic dóri aniyoré Busidongor ziyólhánar mazé aní ekku baijjar mazé gelde hailla manúic Busidongor ziyólhánar mazé mari félaiyé de yíanor gura detail sabut hóbor loiyoré hóbor faa giyé. Toi e Sóborangor Aiyub zibá asé, bafor nam Abu Sufiyan, ítare Mog bagiye ehón especial guard diyé. Guard donor fore yó íte ehón Arkanottú Rengun zaibolla program íba loiyé. Toi meherbani gorí social mediar mazé Rohingyar hóbora hóbori hoódde, hóbora hóbori tulódde báiyain. Zedún Rohingyar hókolla buli hoi, Rohingyar self defense olla buli hoiyóre, zedún báiyain de hóbora hóbori hoódde báiyain ókkol asó, ítarare añár torfóttu hotáganoré highlight gorír. Ítar gura detail sabut loiyóre onora social mediar mazé tuli aníba buli. Endilla kessú kessú zalem ókkolor dara e Rohingyar dóitto dóron nái, tíaito sáiya nái de októr mazé dua e Mog bagi terrorist ókkolor dalal boniyóre, gulam boniyóre Rohingya maa boinaindóre zulum gorédde e zalemor fuainore joldittú joldi action loibolla buli acá de ummid gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor báiyain, beca beci cúkuriya, onora video eddúr foijjonto fúni aiccó de híyanolla. Tóile ehón thaimor mazé dó añárar fura koume báfedde añárar Arkanor mazé hondilla gorí cánti aníyum, añára Bangladecór kemot así de híin hondilla goillé decót zaigói faijjum, e sinta. Zeén Arkanor bútore 5 lakottú 6 lak Rohingya asé, kintu 4 lakottún 5 lak tabbé. Ar 1 lakoré zulum gorédde. Ek górottú ekzon tabbé gorér, tarár femili thiya Mog bagi. Hé tarár paware nuarer. Mondu Butidong, Ratidong inor mazé. Tóile endilla taráre Moge hondilla kodor goré só, toi hamane giya, manúic uggúa hoóde, kuñta kuñir zennún giya suñi ókkol goré fara diya kuñta kuñir asé de uá, inor ekkán gorí kodor bicí goré. Añárar decór mazé eriya, ya Moge yó zenne kuñta kuñir falla kuñta kuñir inore tará guard diye ebbe. Tabbé ókkolore tará góttu niyelile yó Mog bagi ókkol hátiyar loi fuañti fuañti táke, te uggúa raza ari. Hamainna fut. E fura koum inore sui háite, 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 háibolla no táile mari féle. Uggúa éilla foicáwala manúic tuwai dóribo, há cúru goríbo, sui, sui, tui fólana accíli, militari accíli, tui ARSA accíli, ARSU accíli, engori sui, sui, háite, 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 lastottu hái no faille, taré mari félaibo. Ottó yóntu ek mac age uggúa manúic dóri loi giyé de íbaré, giyé de háilla mora gosá diye en hoódde. Mari, mora gosá diye, kiyá háiya óiye de, háiya óile mari félon baade honó zu nái taráttin. Tóile mor báiyain, hás gorí aññí ekzon Mondu townor manúic, aññí Butidong townor hotá yar age bicí hoitám, nizor mukké hoitám nam dóri, nam dóri. Ehónor mazé aññí Butidongor report ókkol dile, aññí nizor nam dóri nohói, endilla direct clip be fúnai di. Kiyólla hoilé añáre bicí murubbi ókkole héndilla, hotá yián misá, yián sóiyi, yián no, sóiyi report no héen hoi hoi aiyé. Yián zodi ki añár nizor mukké hoi de héen hoilé óite fare, kessú búl óit fare héen hoi, aññí hoibólla kucíc nogorí. Ze añáre abas yián foóñsai diyé, abas yián onorár hañsé fúnaibólla kucíc gorí. Tóile arekká de hotá Butidongor, arekká de report, añár uggúa báiye comment box or mazé lekíyore di aiccé. Hás gorí añár video yián zodi ki one sódde óile mor bái, añára de asé endilla comment box or mazé lekíyore report dode hín koumor muúntu video sáñte hoi no faijjum. Yián onoráttu maf sai. Zodi ki onoráttu sóiyi report hísafe diya foredde óile, direct añár lombor asé, Facebook or mazé asé, ere, YouTube or mazé asé, añár lombor intú loi añár loi zugazug gorí, hondilla óiye de ki mamala de híyan, añáre directly hoi fariba. Comment or mazé héndilla lekíyore hoi aile báiyain, yián aññí hoi dile kessú hotá maincé murubbi ókkole búl dóri boi táke. Kiyá ecók social mediar mamala inor mazé hoddúr sóiyi hoddúr golot yián añáráttu sábut tuaite hóbor ret ói zagói. Kiyólla héen hoilé mor báiyain, ya añárár koumor bútore solodde, uggúa manúic loi uggúa manúic loi ducmoni óiye héen hoilé Arkanor bútore gún bóut gorí ite militarir mazé accíl, ite ARSAr mazé accíl, héen hoilé lagai diyéri dóri loi zagói. Tóile zodi ke Arkanor Bangladecót ók, Arkanot ók, héinla duwá manúic hoijja óiye héen hoilé social mediar mazé héinla honó uggúa channel ot maincóre report dibo de, ite tabbe gorér, ite Mog bagi gorér, héen hoiyóre ekkán report foóñsaibo, yián añára koumor muúntu hoói dile mottón last uite guzore. Hóde ítalla añáre hóraf accíl de ítalla, añár name endilla bodnam gorí gorí duniyar muúntu añáre hóraf thórar de. Endilla kessú mamala ói hísabe mor báiyain, onoráttu maf sai, héndilla zodi ke sóiyi report diya foré héen hoilé, directly añár loi WhatsApp mazé zogazog gorí di faribá, comment or mazé héndilla tuñí report ókkol dile yián añáráttu huá no zaibo. Hás gorí beca beci cúkuriya, onora comment gorí hoódde yián oddón, añí nizettú buzí farir, koume éçe beci sá, ezzonor comment ezzon saiyóre buzíbolla kucíc gorí diya asé, héndilla onorar comment añárar báiyainde foribó diya táibo. Tóile muúmikká thaim maila report diya buli, telifón gorí diba buli acá gorír. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziyar hóbor eddúr mazé fúrai diyum. Mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol zetará mor bídiyo bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.